Yiman-nneɣ s yiman-nneɣ, ur neṭṭalab ara lḥukuma n Lezzayer ad texdem ayen i nebɣa ad texdem, ala asemsex, ala asderm i tesderm deg tmurt n Leqbayel. L'intelligentsia kabyle, les élites kabyles, ilaq akka d asawen ad sduklen akk iman-nsen, nezmer tamurt-agi-nneɣ ad tt-nerr d tamurt igerrzen aṭas. Leqbayel ttwaḥqaren aṭas di tmurt. Acu kan, akken naḍen, akka d asawen, nwala amek i teffeɣ fell-aneɣ 80, nwala amek i teffeɣ fell-aneɣ 2001. Tura ilaq ad nɛeddi ar wayen nnaḍen, ad nbegges tamurt n Leqbayel, ilaq nekni ad s-iqqimen, nekni ad tt-iseggmen akken i ɣ-ihwa, ad tt-nessufeɣ akk, ad tt-nessufeɣ si Lezzayer. Akken i walaɣ tetteddu ɣer wayen yelhan, ɣer wayen yelhan. Acu? Ma d taqbaylit, tutlayt, d tamurt, d ul, d kullec taqbaylit. Tanemmirt-ik. Yid-k ad t-neǧreɣ, tiɣri n tlelli ad tt-id-greɣ, taqbaylit i d-yessawlen.